Kalt blóð þýðir að dýr eru með það sem kallaði stundum líka misheitt blóð, þar að segja þau stjórna ekki líkamshita sínum heldur breytist líkamshitin með umhverfinu. Þetta gera dýr eins og skriðdýr og froskdýr og reyndar fiskar líka. Dýr með kalt blóð eða misheitt blóð geta þess vegna ekki lifað hvar sem er því að þau eyða ekki orku í að halda líkamshita sínum jöfnum. Þannig að það er til dæmis engin landdýr með kalt blóð að finna á Íslandi nema reyndar skordýr og kóngulær og svoleiðis. Það er svolítið flóknara. Hér ef við tölum sem sagt hryggdýr sem að lifa á landi, þá eru hér fuglar og spendýr. Þau eru með heitt blóð eða jafnheitt blóð, eyða orku í að halda líkamshita sínum jöfnum. Munurinn liggur svolítið í því að kosturinn við að hafa jafnheitt blóð eða heitt blóð er að maður getur lifað á fleiri svæðum. Gallin er, maður þarf að borða miklu meira því að maður eyðir orku í að halda hitanum jöfnum. Skriðdýr sem eru með kalt blóð eða misheitt blóð, þau þurfa ekki að borða mjög mikið. Slanga sem nær þokkalega stórri bráð sem getur enda verið ansi stór en ef nær lítilli antilópu eða eitthvað álíka, við verum að tala stóra kirkislöngu, að þá getur svona stór bráð sem er endar kannski ekkit mikið minni en hún sjálf, allavega ekki að þyngd, að hún getur dugaðin í marga mánuði jafnvel upp undir ár og þarf hún ekkert að borða allan annan tíma, liggur bara í leti. Þetta, það er ekkert dýr sem er með heitt blóð eða jafnheitt blóð sem að getur komist upp með að borða svo sjaldan.